I'm Sara Spadoni, a PhD student of Professor Canestrari from Università Politecnica delle Marche. My presentation is about the SBCD model to investigate the fatigue performance of asphalt mixtures. The presentation is divided into five sections. First, the materials are described, then, the SVCD model is briefly explained. The results are reported in section 3 and potential application in section 4. Finally, the conclusions. The materials involved in this study are free non-conventional asphalt mixes. For comparison purpose, a reference SBS modified hot mix asphalt mixture was added because usually employed in Italian motorways. A total of eight mixes were investigated, 4 for binder layer and 4 for base layer. They were characterized by the same aggregate gradation containing reclaimed asphalt pavement, whereas the mixes differ for the binder and the production methods two atomic sulfur named GC and PC were produced using neat bitumen and plastomeric compounds added via the dry method. Specifically, GC compound was made of recycled plastic and a small percentage of graphene. A mix asphalt named W was produced at 140 degrees Celsius using SMS bonded bitumen and a chemical additive. Field trial sections were constructed employing these mixes and then, cored samples with a diameter of 200 mm were extracted from the pavement. Uh, finally, small specimens were horizontally cored with a height of 110 mm and a diameter of 38 mm. The advantages of this small geometry for laboratory investigation are the limited numbers of cores needed, the possibility to core horizontally, better simulating the stresses induced in the actual pavement, and less time consuming laboratory tests. The simplified viscoelastic continuum damage theory for the investigation of fatigue performance of asphalt mixes was developed by Professor Richard Kim of North Carolina State University with whom our research group is collaborating from several years. The theory is based on three fundamental principles, the elastic viscoelastic correspondence principle, the continuum damage theory, and the time temperature superposition principle with grain damage the major strength of the SBCD model with respect to the existing fatigue laws is that intrinsic properties of the materials are determined. At first, laboratory investigation includes dynamic modulus tests in axial compression mode of loading at an average strain level set between 50 and 75 microstrain. The experimental dynamic modulus and phase angle data obtained at various frequencies and temperatures are used to determine the storage modulus master curve applying the 2S2P1 D model of Follart and Di Benedetto. Then sacrifice heat tests are conducted in direct tension mode of loading and at a frequency of 10 Hz. The test temperature based on the performance grade of the binder, resulted of 21 degrees Celsius for all the mixes. Different deformation levels are set in order to obtain different duration of the test the number of cycles at failure correspond to the number in which the product of the applied stress and the number of cycles reaches a maximum as it can be seen here in the figure the fatigue analysis is based on the pseudo strain instead of the physical strain because they allow to apply the elastic loss to a viscoelastic material In fact, as it can be seen here in the historical loops, the viscous damping effects are deleted And only the actual FATEC damage is taken into account. So the pseudo stiffness C is defined. Moreover, the amount of damage is defined with the internal state variable S, which uh, allows to consider the body as a continuum instead of evaluating the damage at a microscale level. The definition of S is based on the energy dissipated in each cycle formulated by Chapéry. Once defined the pseudo-stiffness C and the amount of damage S, the relationship is the so-called damage characteristic curve, core of the, of the SVCD theory, and it shows the evolution of the damage within the material, and its fit is a power-function law defined by two parameters. In second instance, the pseudo-energy-based failure criterion is defined with the term dr, which is the slope of the average loss of integrity during the cyclic loading as a consequence high dr value means a high the toughness of the material these are the two main findings of the svcd model and they are very important since they are they intrinsic properties of the material which do not depend on the test conditions such as the temperature the frequency or uh, the mode of loading finally the synthetic ind index sep apparent damage capacity is defined to resume the fatigue performance of a mixture and for comparison purpose as you can be see here in the formula sep takes into account dynamic modulus fatigue damage evolution and failure criterion results higher values of sep indicate better fatigue performance here the svcd results for the binder mixes are shown The storage modulus master curve with the average air void content of the tested specimen are reported as well as the fit of the CS curves and the DR values. It can be observed that the stiffness of PC is comparable to H despite the higher void content and this is likely due to the plastomeric compound which stiffens the mix and leads to a brittle behavior. This is demonstrated also by the CS curve which reaches uh, higher pseudo stiffness C and lower amount of damage asset failure as well as the low DR value which denote less to damage tolerance and toughness as for gc the cs curve which reaches c value equal to 0 and high dr value are deemed unreliable because of the high gear weight content near the 10% which makes the small geometry not representative the warm mix asphalt w shows the highest dr value indicated the high toughness and the longest CS curve indicated a postponed failure. This is likely due to the lower RAP oxidation thanks to the lower production temperature. All these observations were reflect on uh, SEP values reported here. Regarding the base layer, from the storage modulus master curve we can be observed that PC and GC have comparable stiffness followed by W and H, mainly due to the volumetric properties. It can be noted that a higher stiffness leads to an upward position of the CS curve. In addition, GC and PC have similar fatigue behavior, worse than H, because of the higher C value at failure and lower the values, indicating the low ability to withstand damage, likely due to the unmodified bitumen. W and H reach similar pseudo stiffness value at failure whereas W is capable to accumulate a higher amount of damage S. Finally, the SAP ranking confirmed those obtained from the binder course. A better fatigue performance will be expect expected from the warm mixer, followed by the reference 1, and finally the two plastomeric compound mixes. Since the damage characteristic curve and the pseudo-strain energy based ferrocratillion are the intrinsic properties of the material, these VCD results can be used for the payment performance simulation. With this purpose, the software program FlexPay was developed. Here, the payment is modeled as a three-dimensional layer viscoelastic structure whose fatigue performance up to 30 years of service is analyzed with the finite element method. Once defined the payment structure, The software allows to assign to each layer the viscoelastic properties obtained from the laboratory test. Then, several traffic and climatic conditions can be taken into account. For example, here the damage factor parameter is shown as the relation between the number of cycles to which the element has been subjected and the number of cycles at failure. A special distribution of the damage factor can be seen here. Uh, which is the cross section area of the pavement in a fixed time here the typical bottom up cracking is visible with the corresponding damage factor equal to 1 meaning a complete crack element then uh, also a limited top down cracking is visible the damage factor weighted on the element areas represent the percentage of damage whose an example of uh, time history is plotted here Finally, the following conclusion can be drawn. The SBCD model is an advanced method to investigate the fatty performance of asphalt mixes based on few laboratory tests. It allows to determine intrinsic properties of the material that can be directly used to run pavement performance simulation under the actual traffic and climatic condition of the pavement. The SBCD model is a reliable method to investigate also non conventional mixes. whereas uh, additional research is needed for the open graded mixtures thank you for the attention